Kadam Karbi Longrat, Nilimen Mukutramsa, Ilitum Jonghele Akimia Son, Ilitum Temstame, Mate Ilitum Akime, Alam Ningjistame, Po Mania Banke Ilitum Pan, Akehno Nang Matatum Doji, Lapende Ilitum, Ihutur Stame Doji, Akime Asai Klemalong Stame, Ilitum Ahutur Ke Doji. Bangsa Pir Telong Litum Langdam, Elo Pulutangte, Pregjam, Abang Pu Abang Pido, Rat Atum Pan Kang Hon Pen, Alang Litum Sai Klem. Bon stame alang litum pan stame kelang un sondo. Ilitum father of the nation, Mahatma Gandhi alam ilitum Chethan nang. Mahatma Gandhi sitame inut freedom fighter lo, father of the nation, comment pen si alang li pan same chini pano. Bon same kijut si ke Nathuram Godse, alang li pan pran and dead lo. Mahatma Gandhi komat lo pulutang te ilitum Chethan jok pod lo, alang li pan India long ke father of the nation, comment pen si chini pano. Alang li mahang ketek lagi 2nd October 1869 aningkan. Porbandar along. Lapan alang li bangso pil tepen kache o lake January 30 January 1948 adingkan. Kopi koson lo lahai alam ilitum Chethan namang. Lapan alang li kai alam open kopi lo ilitum kachari damlong ji lahai stame ilitum Chethan namang. 1893 adingkan alang li South Africa long stame alang li lawyer asai alang li kremlo. Lapan 1915 adingkan alang li India wangsi alang li Congress, mate Indian National Congress long alidar sami alang li ciman panlo. Lapende pregjam kache song alang li deng panlo. Salt March lapende Quit India Movement lahai kado kawe alang li Japan. Alang li British tumpen kache song mate British tumapan ka protest lake non-violence pen. Non-violence pulutang te nani tum sampai cini tahilo ilitum kache chok kache theng mate kache pathi lahai pen kali. Nani tum sampai cini lo 1947 anikan silitum India freedom same long lo labang so aprang mangke British si India setame kirul lo. Sita api Mahatma Gandhi, Subhash Chandra Bose, Jawaharlal Nehru, lapenda Bhagat Singh, lapenda pregjam a freedom fighter tum alang litum British pen chesong si non-violence punon, violence pen punon. Alang litum chesong si hemprek mate independence tame van lo. Mahatma Gandhi India rat phan kang hona joine alang li British tumen same chesong lo. Bon sami kijut si alang li pan apran ended. Kopi Apot lo. Cheng si stame nali tum panang than pon lo ilitum jong hele akimia cyclem stame. Ilitum pan kombania bangke akehing no nang matha tum dobek ji. Lapende dobek nang gokji athe nang li ke matha kaprek nili ke matha kaprek. Lapende anutin ake matha same prek jam. Nathuram Godse komat lo pulutang te nani tum same chini lo Mahatma Gandhi pan apran ke na banglo. Alang li hele pen jai thom ab der de se alang li pan apran ended lo. Nathuram Godse komat lo pulutang te alang li inut hindutwa activist pusi jongpon lo mate RSS a member alang li ke Maharashtra pen Mahatma Gandhi ko son lo kiti alang li hadak Birla House pudo Birla po ahem do hadak si alang li kido Delhi along alang li ani kang samwang alang li hongnang barsi alang li anam chardom dom anwet kali alang li ke chardom rabaris tamedo alang li hempen nang barlo hongnang barlo labang so anam ke chardom wer jedim alang di nang ke barhud hala Nathuram Godse bang aprang damat athingnu damat alang di aking chordom lo api alang di heleche sallo jai thom up there lo alang di ningalong rolo lapende alang di pokalong stame rolo lapente Mahatma Gandhi phan Birla ahemar lo pon lo hadak alang di alom so phike alang ni ke apran damchu hadak mat si Nathuram Godse phan same nebing nang pon lo labang so alang di phan kinep kang nang pon amen lake Herbert Rainer lapente dotulang hadak kachingnang do na bang mate la Nathuram Godse along kachirab do na bang narian apte pu alang di phan stame nep nang pon lo lapen api kado ka pen bang troke nep nang pon lo 8 November 1949 aningkan Nathuram Godse aphan death sentence pilo lapente alang li phan 15 November 1949 labang so arni alang li phan Ambala jail along alang li phan apran en lomate kokthat pilo Nathuram Godse alang li thithe aprang alang li reason mate Kopi athi si Mahatma Gandhi pan ke pathi lo labang so alam alang li chepaklang lo number 1 la India pen Pakistan ka chethak ahud penang an hadak Hindu la pende Sikh atum alang li tum aprandam nang lo mate sung nang lo la pende labang so sai Mahatma Gandhi la pende government atum hang unji bor iya sonde khang unji pusi Nathuram Godse bang ke matha bon same Mahatma Gandhi lepende government atum alang li tum khang unde det pusi alang li mathalo lapende Pakistan along a Hindu lapende Sikh atum aphan penang anke kachenek duplo
บอลสมัยมหาตมากันดีลำเทสตันนิงเจดุงเด็ดลาปุเซลังนี่หินเป็นนิงเจปอนล้อนาทีรำกอดเซลังนี่เกมาทักเกล้าล้อมหาตมากันดีบังมุสลิมมาตุมาพันอิงฮอนองเชตลาเป็นเด non violence ลาบังส่วน non violence อาจอยนี่อินเดียอาราดตุมมาเตฮินดูอาราดตุมอลังลิตุมอาจจะคงมอบเด็ดลบสินิงเจปอนลาบังส่วน non violence อาจอยมหาตมากันดีเก non violence สิเกครอยบังลาเป็นเดนาทุรามกอดเซลังลิเก violence อันนิงเกหางบังAmar si alang itu mangmong sami isi kasi tontia sandok lo. Alang li matha lo. Mahatma Gandhi Aphan jong si pathi lolo pulutang te Hindu la pene siga tuma kisung mangke job po pusi matha lo. La pende alang li methang sami tichini Mahatma Gandhi Aphan jong si apran endo pulutang te nilige thi wek po pu Nathuram Godse stame tichini. Won sami alang li matha lo ni duty lo pu. Alang li duty ke Mahatma Gandhi Aphan pathi wek nang po. Lalu pulutang te India long aki Mesen ason bang po. Si alang li himne matha lo. Kasi alang li sung krungji puchini wapit stame alang li apran stame ended lo. Isi alang militum chini tu nahelang Nathuram Godse stame Mahatma Gandhi Aphan ke kroi uwa bang. Alang li stame Mahatma Gandhi Aphan aning sampik bon stame alang li a side of DC alang li Aphan pathi nang kok lo pusining je pon lo. Laban de isi a thedu thulang la India laban de Pakistan ka chetha ka hud la India long atangka sitame alang li tum mate Mahatma Gandhi laban de government atum tangka samet hagdun dak lo Pakistan atum phan samet pidun ded lo laso polsi labangso alam samet Nathuram Godse bangke anikang samsedo alang li matha lo Mahatma Gandhi a joini si la India arad atum mate la Hindu arad atum bang sungre lo pro la bende Nathuram Godse alang li ke Hindutva activist alang li ke Hindu adharam aphan ke kaching hon naya bang la puna ri to Mahatma Gandhi phan jong sili tum langdam lo plutang ke lake multi religious spirituality alang li pregjam adharam phan same alang li respect pi la pente alang li ke kroya bang alang li kang hon isivet alang li Hindu pupe Sikh pupe Muslim pupe Christian pupe alang li kang hon isivet bon same Nathuram Godse alang li ke Hindu phan se alang li ke chinghon wong so sido non bang isia question eli tumang bong dolo Nathuram Godse Mahatma Gandhi Aphan apran ke en kenang son ma la pente Mesen ma nili opinion bang dak chipi po Ajad le Nathuram Godse matha stame alang li ke matha mene henone ni jongnam de lo alang li Hindu mate Hindutva activist mate alang li Hindu apan kaching hona joine alang li asai ke claim labang so asai ke claim lake apran ki en henlo Mahatma Gandhi Aphan apran ended lo na pende apran mane kumanya muni da phan apran ki en lage mission asai ma nilihin men ke matha teng lo plotang te apran ki en bangke initum thingno mate violence man ke litum a result ke aki mission ke wangwe aki mission ason nangplang mun nili ke matha teng lo plotang te nalitum same lang non elitum long ron dopik elitum pregjam a country long elitum lang namlo tang te Russia la pendela punat Ukraine same ron jurun lason thak si Israel Iran alang litum same ron jurun alang litum e kupilo violence pupu same violence lo la si pupu nat same violence si kirim lo pelotang te lage judje lo nang di ejai nang teng lo nili ejai nang teng lo nang li jai ni nang teng lo nili jai thom nang teng lo pelotang te lage apiong ron mangke badong ongko la pende apiong ininga lo kache lang slet mangke badong ongko la si violence pohon mu bangke di me oke kali la pende Nathuram Godse Mahatma Gandhi Aphan Pathi lot api kupilo ale ke bangke hadak ale ke do kali lo hadak India long suluk sodak la an so si bathurong lo ada curfew padolo penan tum ke Mahatma Gandhi Aphan ki kropa me tum ke alang li tum same protest lo la pende hadak la Nathuram Godse ki kroy a religion la pende la ka prega tum mang angbong alang li tum angbong same ron ason dokok lo la so a join si curfew same padokok lo curfew pado det pena phi munit tum kadok ave pen nili a phai ke long teng 50,000 a munit aphan ke arrest bonang koklo la pende Mahatma Gandhi lut phan ke pathi joine ko ane ke alang ni tum phatek mate hemkang samse me chebeng nang lo lapende apran same dam nang lo Nathuram Godse det ke apran ke dam nang Narayan update lapende labang so assassination labang so apran ke enalong kachiju atum do ans phan same nebing nang kono lapende apran en kono lasi violence a result ke ini tum same thek ponong lo lapende chini ponong lo violence ke dolo plotante apiong ame adi thi ong sansi nilhin banke kachichat lasinali tum kupilo ke mathaji nali tum comment speak tha violence
kenang sodma labene Mahatma Gandhi thilop pen api Mahatma Gandhi Aphan apran ended pen api hadak violence jut un e Muslim lapende Hindu angbong same ron kaiki same dokoklo lapende akaprek adeda tum labang so alam nakar julong pen Mesen ang theke kaliji ate Mahatma Gandhi alang like inut freedom fighter lapende India angkang amunit atumban kang hona joini si alang li chisong lo bon same methang amunit punangkok lo India amunit amad lo alang li Maharashtra amunit ke Nathuram Godse ke methang amunit si Mahatma Gandhi pan same apran enten lo ili tom matha elo blutang te manghumi meji hala British atuma bangke Mahatma Gandhi pan ke apran ne kijut si ke ili matela India amunit amasi Mahatma Gandhi pan same apran enten lo laban isia gyan mangela lo ini tom anutin akimathal same pregjam ji Mahatma Gandhi lapende Nathuram Godse alang litum same ki matha kaprek labang so ki matha kaprek doko ka joini alang litum apran che enang ji ma eni det nang ji lason tak si ilitum an same nili ke matha kaprek doji nang litum ka matha kaprek doji ilitum labang so ke matha kaprek a joini kachi un e joini ilitum lahin ilitum charwo sai pulutang te chong ji ma nang litum comment speak tha Kasi nili bang so video bang ke pading pon oe lo puthot ilitum kaprek a video long litum Chethan kon bom nang dak kechok che ke lili don same nang litum dia pon tha labande nili labang so history a puthak labang so Mahatma Gandhi akaya lamu a puthak nili than clear lap ge kalila labande siala mai ning do nang ji nili Mahatma Gandhi Aphan dak Mesen so se than pon lo bon sam inut amunit lo pulutang te nili punon nang li punon Mahatma Gandhi punon kom munit pu anke punane kele dam de ke do vekji lason tak si Mahatma Gandhi panjong silang nam lo plotang de konani bang ke alang di sabe ke chok chi doji lason tak si nili nang di stame ke chok chi doji asi litum no one is perfect labang elitum ning chi bi vek nang ji kwan si nili lam the bang ke ington pon kok po uthot chetong thunang dome thakme karong